Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kiban, Bang? Ya, kena-kena model apa, Bang? Molon kiban, Bang? Nyang hana macet-macet. Oh, tapi macet tadi. Jadi, droe nyang maksud peue meubloe peue meusewa? Sewa macam mana? Sewa 350 uroe. Nyan meunyoe sekitaran, mungkin sekitaran noe, sekitaran Banda Aceh lah, rasa barang foto ngon lapak kamoe na. Antar jemput. Antar jemput, Bang. Bloe jih pih, Bang. Kiban. Dot na trek lagi na paket. Ha, jangan pakai dua tiga, Bang. Oh, berarti bloe mantong. Kalau bulanan padum, Bang, sewa jih, Bang? Sibuleuen 3 juta. Sibuleuen 3 juta. Ha. 2 buleuen 6 juta. Kalau tak punya peubloe? Peubloe na nyang 8 juta, na menurut tipe jih, Bang. Pat lagèe na pakai, Bang? Inan daerah Ajun, Bang. Oh, Ajun. Kan meunyoe neusewa kan meusti sewa bulanan lah. Meunyoe reuloh kamoe tukang wiji. Sewa tu teurimong nyang jadi. Berarti watèe nyang dalam keadaan bekerja, nyoe lôn tukang uni berarti? Tukang langsung nyoe hana peugah-peugah lapangan. Nyoe uni dia sekarang nyang. Iya. Iya. Apa pecah-pecah dulu. Pecah dulu. Hana, pokoknya awak droe han bakalan kecewa meunyoe neusewa inoe. Pokoknya masalah sewa-sewa, mesti nak kamoe sewa inoe. Meunyoe peubloe, padum apa, ha? Meunyoe laén tengok, 8 juta. Na nego dia. Ah, nego, nego betul dah, na nego dagai, kan nyang laén meunan. Mana nego tu lé? Pokoknya lengkap alat tanyoe nyoe. Na barang-barang lagèe tinggi, droe peureulèe. Kompek, kompek na. Kompek na cit, Bang. Yuk, bobok beton na cit. Oh, lengkap, ah. Lengkap mandum nyoe. Pokoknya hana peue laju nyoe ka neujak bak jasa sewa ambulans teupeugah Banda Aceh. Ateueh dari Dendeng Malinggan pat droe neujok, Melayu bak lampu merah simpang Bato atau droe SMA lam peunurun. Ya, apa ya? Jadi ureueng leubeh mudah ya dekat. Di Dendeng Bato pat nyoe kan lé. Kiban, Bang? Gèt jroh, Bang, dekat saboh. Oh, oke, Bang. Bloe nyoe. Siap, siap, Bang. Siap, siap, siap.